You push me around, I'm lying on the ground, I feel like I will drown, I can't forgive your love, respected from you, I still hold on to you, I can't forget the truth, confusion is true. Sabato 21 giugno, siamo al Parco Santa Chiara di Trento, lo sai? Sì, lo sapevo. A fare ricorda. Ero qua a testimoniare, un live, un fantastico live. Un live vero, un concerto. Un concerto vero. Yeah, baby!